Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz bir afta devamında olıp keçken yañılıq, haber, adiselernen beraber eñ müim meselelernen bağlı izaatlarnı da diñleycesiz. Sizge malüm olğanı kibi, Qırım parlamenti, yani Devlet Şurası endiden soñ öz qanunlarını qabul etmege aqqına malik oldı. İşte bu qanuncılıq saasındaki alıp barğan tedbirler bizim levhamızda. Kün tertibinde 57 mesele belgilendi. İlk evelâ deputatlar Qırım bücetinden parlament ve yerli saylavlarğa 150 million ruble masraf etilecegini tasdıqladılar. İşandırğanlarına köre, bu sermiyalar kelecek aftadan başlap saylav komissiyalarına ödelecek. На Государственный совет 100 миллионов, 50 на муниципальные выборы. На что они пойдут? Ну, это содержание комиссии, весь агитация, разрешенное законодательство, ну и все, все остальные вопросы. Все четко рассчитано по смете. Deputatlar birinci oquvda cumhuriyet yolbaşçısınen bağlı qanun leyhasını tasdıqladılar. O, Devlet şurasınıñ deputatları tarafından Rusiye prezidenti teklif etken üç namzetten saylanacaq. Сообщество выстрадает кандидатов, поэтому вы ждете сюрприза? Не будет сюрпризов. İçtimaiy meselelernen bağlı qanun leyhalarını deputatlar tam muzakeresiz qabul ettiler. Bunen beraber, deputatlar yañı vazifelerge mesülietli insanlarnı tayinlediler. Deputatlar öz sırasından cumhuriyette insan aqları boyunca temsilci vazifesine deputat Lüdmila Lubinanı sayladılar. Ondan evel o parlamentte uquq qorucı ve nazaretçi komissiyanıñ yolbaşçısı ola edi. Вы знаете, я вот сегодня накануне сессии посмотрела русский толковый словарь и думаю, как же кратко в России определяется уполномоченный по правам человека. И оказалось, что это должностное лицо, которое защищает граждан от исполнительной власти. Защищает, Насколько надо любить свой народ и верить в славное будущее, чтобы глава исполнительной власти внес этот закон на рассмотрение сессии. И, конечно, я Сергея Валерьевича от всей души благодарю, потому что это действительно поступок. Qırım deputatları öz qararınen Rusiye pasportlarını alğan Qırım sakinlerini Ukraina vatandaşlığından çıqarılmasını talap eteler. Böyle muracaatnen deputatlar Rusiye Devlet dumasına muracaat ettiler. Deñişmelikler kirsetilgen tarzda Qırım akimiyeti istegi olğan insanlarnı diger grajdanlıqtan marum ete bilecek. Касается так называемого второго гражданства, гражданства Украины, предлагается граждан, проживающих в Республике Крым и получивших паспорта граждан России, признать не имеющими гражданства иностранного государства в случае подачи ими заявления о нежелании состоять в гражданстве этого государства. Halq vekilleri bunen beraber Devlet dumasınıñ deputatlarına Qırım memurlarına çetel devletlerde olğan bank esaplarını qapatılmasına müddet qoymamağa çağıralar, çünki esaplarnıñ qapatıluvı belli bir teşkiliy meselelernen bağlı. Deputatlar cumhuriyet mukâfatlarını tasdıqladılar ve minimal aylıq maaşlarnı belgilediler, iyül ayından başlap 4750 ruble, birinci oktâbrge qadar ise 4944 ruble teşkil olacaq. Siz körgeniñiz kibi, bizni raatsızlağan çoq meseleler bar. Olarnıñ içerisinde, elbette, bu vatandaşlıq meselesi. Nasıl olacaq? Vatandaşlıq qanunı bizge nisbeten nasıl çalışacaq? Bizim vatandaşlarımız, yani qırımlı soydaşlarımız bu qanunnıñ ömürge keçirilüvinen nasıl faydalana bilecekler? İşte, bunı bizim ilerideki tek yayımlarımız degil de, ileride yaşayışımız ve ömür faaliyetimiz kösterecek. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Çeşit matbuat saifelerinde bildirilgeni kibi, haberdar etilgeni kibi, Qırımda al-azırda bir sıra cemaat teşkilâtlarınen beraber Qırım birligi teşkilâtı da faaliyet köstere. İşte, keçenleri bu teşkilâtnıñ taqdimi olıp keçti. Bu taqdimi olur eken, bu teşkilâtnıñ faaliyeti aqqında, bu teşkilâtnıñ alıp baracaq işleri aqqında, bu teşkilâtlarnıñ umumen alıp barğan tedbirlerinen bağlı işlerini sizlerni haberdar etmek içün bugün studiyamızğa bu teşkilâtnıñ qurucısı Seytumer ağa Nimetullayevni davet ettik. Seytumer ağa, hoş keldiñiz. Selâm aleyküm. Bu oraza künleri bütün bizim halqımızğa büyük-büyük teşekkürler, sağlıq birinciden. Ekincide, on birinci iyün künü bizde Gostinitsa Moskvada prezentatsiya keçti, sizler bar ediñiz, kördiñiz. Biz bu qurğan teşkilâtımıznı bugün men Alla Tilâdan yalvarıp, halqımızğa da añlatmağa isteyim. Birincide, biz er adam özüniñ halqı içün bir şey etmege istey, ebet. Onıñ içün biz bugün bu qurğan teşkilâtımıznı biz öyle köremiz, öyle qarar oldı, bugün yañı devlette. Bir kün saba uyandıq, Rossiya devletinde yaşaymız degen dayın, halqımızğa aytmaq isteyim, şto devletnen biz bir olsaq, devlet bizge elini uzatsa, biz devletke elimizni uzatıp çalışsaq, yahşı olar dep köremiz. İşte, evelleri de qırımtatar halqı er vaqıtta qanunnen beraber areket etken milletimiz. Onıñ içün Ukrainada ukrain qanunları boyunca çalıştıq, yaşadıq, küreştik degeni kibi. İşte, şimdi böyle, men aytmaq isteyim, mına, Seytumer ağa, Bundan evel de Qırımda aşağı-yuqarı men sayıp çıqtım keçenleri, bir 49, ellige yaqın bir sıra cemaat teşkilâtları qurulğan edi. Bu teşkilâtlarnıñ ustavlarında qayd etilgeni kibi, olar da qırımtatar halqına yardım kösterüv, qırımtatar halqınıñ inkişafına, tiline, edebiyatına, medeniyetine, işte, Böyle tedbirler belgilengen. Siziñ teşkilâtta da aynı bu şeyler. Siz o teşkilâtlarnen nasıl ayırılasız, nasıl ferq etesiz? Ebet, bütün bizim ne qadar teşkilâtımız bar edi, episini diñlesek, meni de diñlesek, epimiz halq içün yahşılıq etmege isteymiz. Çünki bizim halqımız bugün Vatanğa qaytıp, bizim teşkilât bugün Rossiya devletine keçip, yurisdiktsiyasınen biz çalışamız. O teşkilâtlar da olğanı episi, Alla qısmet etse, olar da o keçmek kerekler, çünki Ukrainada qaldılar. Ukrainanen bugün biz yaşadıq, bizim qabaatımız yoq. Öyle oldı, saba uyansaq, başqa memlekette de, doğrumı? Men istegenim, men yanıma kelgen o qadar halqımız, bizim qurğan teşkilâtımızda biz isteymiz, şu, mına, bizim qırımtatar halqımız Olarnen beraber bir terazide olğanımız. Biz eger onı yapsaq, o qararğa kelsek, bizim halqımıznıñ işi yavaş-yavaş ögge kiter deymiz. Çünki adamnıñ bir kün doğğan künü ola, bir kün hastalanğan künü ola, birisige topraq kerek, birisine bir şey kerek. Eger biz şimdi qolumıznı uzatmasaq, kimge baracaq bizim halqımız? Qayerlerde oçeretlerde turacaq, kim bizni tanıycaq? Lâkin bu meselelerni Tek cemaat teşkilâtı, mına siziñ teşkilât kibi teşkilât degil de, bunı ükümet, akimiyet çezmek kerek bu meselelerni. No, ükümet, köremiz nasıl çezeler, men bilgenimce köre, ükümet ayttı, vı skonsolidiruytes, i vse, çto mı mojım, vsü programmu, kotoruyu obeşçali dep, prezident, men özüm Soçide bar edim, vse absolütno sdelayem. Mında kire bütün kompaktnıy projivaniye, yolu degen dayın, gazı degen dayın, balalarnıñ sadikleri, maydançıkleri, hastahaneleri, Episini bir yapıp baqmaq kerekmiz. Siz bellisiz, eger men de, bizim dayın teşkilâtlar bir dane degil, on dane olsun, 20 dane olsun, halq, qaysı teşkilât halqqa yahşılıq etken, o halq özü körer. O bir yıldan, eki yıldan biz. Seytumer ağa, lâkin biz 20 yıl devamında bu programmalarnıñ içerisinde yaşadıq, bu programmalarnıñ icrasında yaşadıq. 20 yıldan beri devlet işinde çalıştım, episini kördik, nettik, da. Onıñ içün men degenim, devletnen er vaqıt añlaşmaq kerek. Bizim Quranda da bar, halqta da bar, birinci Alla, ekinci Bu padişa vaqtgecik deyler. añlaşıp keldik, bu vaqtgecik de bu programmalarnı Bizim ükümet halqın, tasdıqladı, bizim ükümet. halqın, bizim milletniñ qabaatı yoq bugün biz bu alda Ebet. qalğanımızğa. Onıñ içün men körgenime köre, biraz öyle alda biz qaldıq, yahşı yolnen saylavlarğa da barmaq kerek, devlet işlerinde çalışmaq kerek. Bizim halqımız ne qadar çoq devlet işinde çalışsa, soñ halqını körmege mümkün. Seytumer ağa, siz devlet işinde deysiz, saylavlarğa barmaq deysiz, mına Qırım ükümeti, endi yañı tizilgen ükümet, Gossovet deymiz, özüniñ birinci qararlarından biri, mına on bir mart künü qabul etilgen qırımtatarlarından 20% ükümet işlerine, akimiyet organlarına, devlet işlerine alacamız, bunen beraber Qırımtatar Milliy Meclisini tanıycamız, Qurultayını tanıycamız, bunen beraber saylavlar meselesini çezecemiz degen kibi şeylerni aytqan ediler. Lâkin ömürde öyle olmadı. Ne içün şay? Ana içün bizler kerekmiz. Bugün onı çezip sorama. Ne içün siz ayttıñız 20 sıfır berecemiz, ne içün bugün o bizim balalar yoq? Eñ azından 12, eñ çoq 14 deputatımız olmaq kerek, Alla qısmet etse. Biz onıñ üstünden çalışamız, kerekken yerge kirip aytacamız, netecemiz. Çünki çoqusı bekim añlamaydır. Soñ olar öyle laf eteler, qırımtatarları saylavğa barmaycaq. Ne içün? Qırımtatarları çoqusı baracaq saylavğa. Barmağan soyu da olur ebet. Er adamnıñ fikri, özüñiz bilesiz, beş parmaq beş parmağın er bir türlü ola. Onıñ içün halqımıznıñ içinde biz Avropada yaratıldıq, bütün ömür yaşadıq, er adamnıñ özüniñ fikri bar. Onıñ içün biz o qaysını tüzetmege isteymiz, kim aqıl, aqıl ögretmege isteymiz. Maña da özüme de aqıl ögretken adamlar bar içinde, men episini diñlep, nasıl kelişse, biz o yolnen ketemiz. Seytumer ağa, mına siziñ ustavıñızda işte bu bir cemaat teşkilâtı kibi belgileysiz. Lâkin siz endi saylavlarğa ketmege niyetlenesiz, saylavlarğa barmağa isteysiz, saylavlarnen beraber belli bir halqımıznıñ menfaatını qorçalamağa isteysiz. Lâkin qaysı teşkilât adından, partiya adından, blok adından, işte bu şeylerni biraz. Bugün biz, Alla qısmet etse, Yedinaya Rossiyağa kirecemiz. Çünki olarnıñ zakonına köre teşkilât qurıp da partiya qurması Rossiya devletinde çaresi yoq. İ bizler bugün bütün rayonlarğa, Alla qısmet etse, rayon deputatları, şeer deputatları, köy deputatlarına el uzatıp, majoritarkadan kiteceklerimiz, spiskten kiteceklerimiz, onıñ üstünden çalışamız. Eger bizlerniñ kerekken yerde bizge işandırıp yapmağan dayın olsalar, men onı da televizorda aytırım, nasıl oldı, men halqqa iç aldatıp çalışma istemeymiz, doğru, ağır olsa da, bar da bir Gorkaya pravda, no pust budet pravdой, a onıñ üstünde çalışamız. Seytumer ağa, mına siz ayttıñız, Yedinaya Rossiya, işte bu aqta aytar ekensiz, No, Yedinıy front olam, biz añlaşıp çalışamız. İşte men aytmaq isteyim ki, endi olar özleriniñ konferentsiyalarını keçirdiler, endi olar özleriniñ namzetlerini ve cedvellerini. Yoq, olar yigirminci çislağace da konferentsiyaları olacaq, Alla qısmet etse, bizim taraftan anda yuqarı baracaq adamlarımız bar. Çetverg künü andan uçıp kelgen soñ, biz uje nasıl kerekkenini aytacamız, Alla qısmet etse. Onıñ üstünden çalışamız. Bu hususta aytar ekensiz, Seytumer ağa, eger saylavlarğa ketecek olsañız, siziñ cedvelleriñizde olsun Devlet şurasında, olsun şeerlerde, olsun rayonlarda, köylerde, işte, olacaq namzetlerniñ, deputatlarnıñ siz endi tahminin köresizmi, adlarını, familiyalarını ayta Köremiz. bilesizmi? Bizler tünevin çağırıp çoqusınen laf ettik, nettik, aytsañız men alıp kelir edim. Bek Bek işanam, çünki bugün bu devletnen de bizim halqnı bir de aldatmağa başlasalar, aytılğan şeyler yapılmasa, bizim halqımız o nasıl birisine işanmaycaq dayın körem. Bek ağır vaziyet. Bizler köremiz je, özüñiz şimdi ayttıñız, 20 sıfır berilecek er bir yerde dep, bugün biz olarnı körmeymiz, doğrumı? Çünki ükümet bütün bu aytılğan şeylerni yapmadı, aldattı milletni. Bir kere, eki kere, üç kere, qaç kere aldatmağa mümkün? Ana içün biz bunı qurdıq. Men şimdi mında sabadan aqşamğace uje bizde 5000-den ziyade adamlar el uzatıp zayavleniye yazdılar. Barlar bizde, biz onıñ üstünden çalışamız. E, olar da bizge işana. Şimdi olar da aldansalar bir da, olar uje birisine işanacaqları yoqtır. Seytumer ağa, siz ilk evelâ bu insanlar aldanmamaq içün, siz özüñiz bu şeylerge inanasızmı, işanasızmı? İşançıñız İşanmasam, qaviymi? asıl kelmez edim mında, iyi oturmaz edim. Ebet işanam. Men şimdi 62 yaşına kelip, cemaatnı toplap, biz çoq yerlerde körüşemiz. Olarğa men yalan aytsam, yarın men nasıl bir cenazege baracam, toyğa baracam, dualarda olacam, men özüm adım çıqarmaz istemeyim inşallah. Da men olarğa da körüşken yerde aytam, maña böyle-böyle biz añlaştıq, söz berdiler. Eger Alla körsetmey, meni aldatsalar, men sizni toplap birden aytarım, böyle-böyle şey oldı dep, onı laf etemiz. Soraylar, episi soraylar. Seytumer ağa, siz mına bizim programmamızda birinci kere iştirak etesiz. Birinci kere, no Birinci siziñ kere er vaqıt siziñ baqam, ATR-ni epimiz seyircilerimizge, bilsin, da. işte, men aytmaq isteyim, biz ileride öyle olacaq, öyle bir fursatlar, imkânlar olur, biz daa ileride daa çoq körüşerik, Ebet, Alla qısmet etse. Programmalarımızda iştirak etersiz, bazı bir şeylerni izaatlarsız. Sizlernen körüşmege bek yahşı, çünki bizim bütün halqımız bekleyler ATR siziñ kanalını baqıp, İnşallah, onı yapqanıñız içün çoq sağ oluñ. Çünki Bizim yolbaşçılarımız sağ Da, olsun. men bilem, anam rametli ponedelnik künü, aqlıñızdamı, 30 daqqa tatar kontsertini berediler. Epimiz o priyomnikniñ tübünde oturıp, asret olıp, olarnı diñley edik. Bugün de bugün, Allağa şükür, bu künlerni de kördik. İnşallah. Da. İnşallah. Qıymetli teleseyirciler, bizim programmamıznıñ bugünki musafiri Seytumer ağa Nimetullayev oldı. Seytumer ağa Qırım birligi teşkilâtınıñ tesisçisi, esas qurucılarından biri ola ve Seytumer ağa bugün programmamızda iştirak eter eken, daa ileride de körüşmege ve bazı bir meselelerni izaatlamağa işandırdı. Qıymetli teleseyirciler, Qırımnıñ siyasiy ömürindeki olıp keçken bazı bir deñişmelikler, elbette, epimizni eyecan içinde daldıra. Ne içün, ne sebepten Qırımda qırımtatarları saylavlarğa keteler, ketmeyler? İşte saylavnen bağlı tedbirler Qırım ükümetinde nasıl çezile? Qırım parlamenterleri, yani deputatlar bu yönelişte nasıl teklifler bildireler? Sizlerge malüm olğanı kibi, bu bu tekliflerniñ içerisinde bir sıra añlaşılmalar olıp keçken edi. Bu añlaşmalarnıñ içerisinde Qırımtatar Milliy Meclisi özüniñ tekliflerini bildirdi. İşte olarnıñ icrası ve olarğa olğan izaatlar neden ibaret? İşte bugün biz studiyamızğa belli siyasetşınas ve aynı bunen beraber Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ yolbaşçı muavinlerinden biri Nariman bey Celâlov, hoş keldiñiz. Sağ oluñ. Selâm aleyküm. Nariman bey, işte biz bir soñki afta içerisinde olıp keçken bazı bir siyasiy ömürimizdeki deñişmeliklerge bir noqtalarını qoymağa isteymiz. İşte, siz umumen nasıl belgiler ediñiz? İşte, men bu şeyni aytmazdan evel. Bizim siyasiy ömrümizdeki, yani seçimler, saylavlarnen bağlı bir levhamız bar, qısqa levhamız, onda siyasetçiler izaatlaylar. Keliñ, olarnı diñleyik. Belli siyasetçi Dmitriy Omelçuknıñ bildirgenine köre, siyasiy müit ve saylavlar Qırımda ötkerilmesi bellidir. Onıñ fikirince, qırımtatarlar da millet olaraq Qırımnıñ siyasiy ömürinde iştirak etmege isteseler, Meclis azaları da saylavlarda iştirak etmege kerekler. Любые идеи бойкота, любые идеи неучастия в выборах, они не конструктивны. Есть народ, и народ имеет право иметь своих представителей в органе власти. Неучастие в выборах – это просто возможность отдать, скажем, согласиться с выбором других людей, а потом, ну что, обижаться останется, а почему вы не учитываете наши интересы? Bu yönelişte siyasetçi Yusuf Kürkçiniñ fikirince, bugün Qırımda musaviy ve namuslı saylavlarnı keçirmege imkân olmaycaq, çünki akimiyet böyle imkânlar doğurmay. Это не бойкот, это игнорирование выборов, потому как последний референдум показал, что мнение крымских татар не интересно никому. Последний референдум показал, что прозрачность, открытость – это не те принципы, по которым в Крыму будут проходить выборы. То есть при любом участии крымских татар власти имеют возможность нарисовать такой результат, который им выгоден. Bazı Meclis azaları öz namzetlerini köstermege azır olğanlarını endi bildirdiler. İşte Nariman bey, bu da bir noqtaiy nazar. Siz ne dersiz? Baqıñız, elbette, Mecliste bu saylavlar aqqında qararnı çoqluqtan 19 ses qol tuttı bu saylavlarda iştirak etmemek içün. Menim şahsiy fikrim ayrı edi, asıl da ayrı. Menim teklif, teklif etken edim, bazı belkim selsovetlerde yerli saylavlarda, yerli organlarğa saylavlarda iştirak etmek kerek. Ne içün? Mına Saq rayonında alayıq. Anda öyle köyler bar, 50%, 50-den ziyade faiz qırımtatarları yaşay. Nasıl soñ olacaq, eger 50% qırımtatarlar, amma reis olacaq başqa milletten, başqa başqa milletten. milletten. Nasıl baqacaq? Siz- Onıñ içün Qırımda böyle çoq yerler bar. Evet, mına siz doğru ayttıñız. Qırımda bu, mesela, Kirovskiy rayonı, Juravki degen yer, Privetnoye degen yer bar. Qarasuvbazar rayonı Pek bar. doğru Çoq aytasız. yerleri bar. Zemleniçniy, Onıñ içün Ortalan. men ayttım, Elbette. keliñiz belkim tüşüneyik bazı Bağçaeli ince, bar, ince, elbette. ince öyle baqayıq. Amma Meclis qarar aldı, onıñ içün men Meclis azası kibi, elbette, bu qararına boysunacağım, elbet. Başqa çarem yoq. Elbette, halqımıznıñ arasında da çeşit türlü fikirleri bar. Bazıları aytalar, ne içün barmaycağımız, nasıl böyle, böyle, böyle yerlerde meselelerimizni baqacağımız. Eger barmasaq, bu akimiyet bizge daa qarşı olacaq, ne olacaq soñ, böyle fikirler. Bazıları aytalar, yoq, doğru yaptıq, asıl da bu akimiyetni tanımayıq, böyle, böyle fikirler. Amma çoqluğı, menimce, olar şimdi öyle bir tüşüneler, ne olacaq, nasıl olacaq, amma çoqusı Mecliske baqalar. Meclis nasıl qarar aldı, olar aytalar, biz saylavlarğa baracaq edik, amma Meclis böyle qarar alğan soñ, biz işte böyle yapacağımız deyler. Nariman bey, siz bu aqta aytar ekensiz, men de sizge bu meseleler etrafında söz yürsetkende bildirmege isteyim. İşte bizim cemaatımız arasında, halqımız arasında, toplumımızda umumen alıp barılğan tedbirler ve siyasiy ömürge bizni kirsetmemiz akimiyet tarafından belli bir çareler körülemi, yoqmı? Mına bu eñ müim sebebi, ne içün biz böyle qararğa kelgen edik, Meclis böyle qararğa. Çünki halqımız yahşı bile, bu vaqialardan başlap Meclis tarafından çoq areketler alıp barıldı bu akimiyetnen bir Teklifler oldı. añlaşmağa. Teklifler oldı. Teklifler oldı, qararlar da parlament alğan edi. Amma olmadı, olmadı. Biz eki adamnı yolladıq bu akimiyetke. Bir, ondan soñ 18 mayıs oldı, üçünci mayıs oldı, soñ Bayraq künü oldı, soñ adamlar ğayıp oldı. Prokuratura tarafından da bazı areketler oldı. Bizni ekstremizmde işte qabaatladılar. Onıñ içün biz bu oturıp işte beklemedik, laf ettik, kabinetlerge bardıq, ükümetnen, yolbaşçılarnen laf ettik. Amma olmadı. Onıñ içün bu siyasiy qarar. Eger siz bizge, biz teklif etken bazı areketlerge qol tutmasalar, tutmasañız, nasıl biz sizge qol tutacağımız? İşte böyle bir tekliflerni bizler akimiyetke bildirdik, duydurdıq. Ebet. Lâkin akimiyet tarafından, yani daa doğrusı Qırım akimiyet tarafından aks seda kele. Yani umumen basqılar devam ete ve keçenleri Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi, işte, onı da Qırımğa kelmege, Vatanğa kelmege yasaq ettiler. İşte, bu yasaqnen bağlı Refat Çubarovnıñ özüniñ şahsiy beyanatı bar, keliñiz diñleyik. Te, kto menâ ne dopuskayet domoy, ssılayas na zakonodatelstvo svoyey strany, okazalis prosto nikçemnımi ispolnitelyami daje formalnıh protsedur oformleniya etogo bezzakoniya. Bezzakoniye imi oformleno s naruşeniyami sobstvennıh protsedur. Vinoy vsemu ili pričinoy, pervopриçinoy vsemu является жесткая позиция Меджлиса на конфронтацию с властью. Момент, связанный с Рефатом Абдухалашевым, показывает, что власти достаточно заняли жесткую позицию и чувствуют сегодня поддержку центральной московской власти. Вот. И я не исключу, если одним из следующих шагов будет вообще стремление ликвидировать, э, вообще запретить ликвидировать сам Меджлис. Это предупреждение всем остальным. İşte, bir afta keçti. Refat Çubarov Qırımda endi bir afta devamında olmadı. Daa bilmeyim, ne qadarğa daa bu yasaq üküm sürecek, lâkin al-azırda em Moskvadaki Devlet Dumasınıñ ayrı vekilleri, işte Qırım akimiyeti, prokuraturası tarafından bazı bir areketler aşıqıp alındı degen kibi ya da bazı şeylerni yañlış yaptılar degen kibi şeylerni Qırımğa yollaylar. Lâkin bunen beraber Qırım ükümetiniñ yolbaşçısı Aksönov ekstremizmde qabaatlap, işte, başqa insanlarğa da aynı böyle çareler köre bilinir, dedi. Lâkin aytmağa isteyim ki, Refat Çubarov bu meselelerde böyle ibarelerde, keskin ibarelerde, Rusiyege olsun, başqa milletlerara kerginlikte çoq muqaytlıqnen davranğan siyasetçi. İşte, bazı bir şeylerge, atta provokatsion şeylerge dalmağan ve oña yol qoymağan siyasetçi. Baqıñız, bu, bu ayları içinde Meclis pek öyle balans tutmağa, işte, istedi. Amma, hatırlaysız, bazı bizim semetdeşlerimiz qabaatladılar, ne içün Meclis qarşı çıqmay, keskin özüni tutmay, amma biz balans tutmağa ister edik. Çünki bile edik, eger biz bir añlaşma tapmasaq, ağır vaziyetke qala bilemiz. Onıñ içün soñunace Refat ağa şahsiy, Meclis işte öz qararlarında öyle keskin-keskin laflarından red etti. Yapmadıq öyle şeylerni. Amma o da olmadı. O da olmadı. Mına Bakudan soñ bu Parlamentskaya assambleya, OBSYE Parlamentskaya assambleyadan soñ o anda da Rusiyege qarşı bir şeyler aytmadı. Soñ Meclisniñ toplaşuvı Geniçeskte oldı. Anda da Rusiyege qarşı bir şeyler, bir qarar alınmadı. Anda şahsiy fikirler bar, belkim bar edi, amma bu şahsiy fikirler. Onı yibermediler. Men tek bir aytmağa isteyim, Refat Çubarov şimdi Meclisniñ reisi ola. Mında adamlar şübelenmesinler, asıl da. Biz prezidium topladıq, bütün prezidium azaları ayttılar, Refat Çubarov bu Meclisniñ reisi. Ebet, ekincisi, Meclis çalışmağa devam ete, öz vazifelerin becere. Ebet, Meclis alğan qararları bar. Anda Bütündünya kongress aqqında, bu Qurultay qarararı aqqında, Qurultay sessiya aqqında, başqa bir qararları. Bu etrafında bir iş gruppaları tüzüldi, endi iş alıp barmaq kerek ve yapacamız bunı. Refat ağanı soñki beyanatına köre, işte o insan aqları boyunca Bu Strasburgga, Sovet Avropağa, işte, özüniñ beyanatlarını bildirmeye istey. Ebet, o ayttı, men endi öz aqlarımnı qorçalamaq içün men mahkemelerge, Rusiye devlet mahkemelerge, halqara mahkemelerge men, elbette, rica etecem, baqsınlar. Endi Rusiyeden bizge telefon açalar, çeşit türlü aq-uquq qoruyıcı işte teşkilâtlar, siyasiy firqalar. Teklif eteler, keliñiz, biz sizge yardım olacamız ve bu Rusiye qanunlarğa köre prokuraturağa, başqa bir yerlerge endi muracaat olıp körsetecemiz. Öyle oña mında kelmege red etkeni içün asıl da bir manası yoqtır. İşte, Nariman bey, siz bu aftanıñ içerisinde olıp keçken esas meselelerniñ böyle bir noqtalarını izaatladıñız. İşte, vatandaşlarımızğa ne aytmağa ister ediñiz? Qısqadan. Qısqadan, bilesiz, ağır vaziyetke tüştik. Endi episi aytalar, Meclis bekimdi red etecekler, asıl da yasaq etecekler toplanmağa. Böyle. Amma, baqıñız, bizim halqımız ağır sovet devletiniñ Basqısından keçti. Keçti. Belkim, azçıq buña da qaytmaq kerek olacaq. Bizde öyle faal adamları çoq, aqıllı adamları çoq. Meclisni de yasaq etken soñ, bizde çoq işlerimiz qala bilir. Milliy sınıflarımız bar, medeniyetimiz bar, çoq öyle sualler bar, Meclissiz de yapmaq mümkün olğan sualler. İşte, Nariman bey, milliy menfaatımıznı, milliy mefküremizni daa ilerilemek maqsad, ileriletmek maqsadında, işte, Sovetler memleketinde yasaq etilgen qırımtatar halqınen bağlı tedbirlerni halqımız öz milliy areketinen devam ete edi. İşte, belkim bu milliy areketimizniñ añanelerini devam ettirmek ve halqnı daa ziyade birleştirmek yolunda çalışmaq kerekmiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, bizim programmamız devam ete. Sizlerge malüm olğanı kibi, mubarek Ramazan ayı içerisinde bulunamız. Bugün oraza tutqanlar on beşinci künü temçitke turdılar. Olar bu orazanıñ, yani on beş künniñ daa nasıl keçirecekler? Bu künlerniñ faziletleri, qıymetleri, incileri neden ibaret? İşte, bu aqta bizim studiyamıznıñ musafiri Raim oca Ğafarov. Hoş keldiñiz, Aqmeçit rayon imamı. İşte, bu şeyler aqqında aytar ekenimiz, ocam, eñ esas degerliklerni nasıl qayd eter ediñiz? Men de sözüme başlamadan evel bütün seyircileri mubarek Ramazan ile hayırlamaq isteyim. Kerçekten ortası mağfiret, başı rahmet, soñu da cehennem otundan, ateşinden qorçalanuv olğan bu ayda, tam da aytqanıñız kibi, ortasındamız. Aç köz, yum köz, vaqıt tez keçe, endi yarısına qadar keldik, bundan soñra da yarısı qaldı, endi Allahu Taalânıñ rahmetini qazanmağa tam bir hıznen yetişmemiz kerek, enşi çalışmaq kerek ki, Allahu Taalânıñ rahmetini alayıq. Kerçekten pek qıymetli vaqıt içerisindemiz biz şu anda. Çünki kerçekten her gece melekler bizim üzerimizge dualar eteler. Bu künlerde yapqanımız her ibadetin daha ziyade sevapları bar. Hiç bir vaqıt öyle bir sevabı yoq ki, bu künlerde berilgeni kibi. Ve bilesiñiz, Ramazan ayınıñ soñ künlerinde bizim Qadir gecesi degenimiz, Quran-ı Kerimniñ engeni bir gece bar ki, o geceyi biz bu künlerde tutabilsek, o vaqıt sanki bir ömür qadar ibadet etkenindayımız, aynı şekilde biz Allahu Taalânıñ sevaplarını qazanacaqmız, inşallah. Raim oca, siz bu aqta aytar ekensiz, bizim ATR televizion kanalımız, Meydan radiosı, işte, bizim jurnalistlerimiz, malüm olğanı kibi, bu bir ay devamında Qırımnıñ deñişik yerlerinde, rayonlarında, köylerinde, farqlı merkezlerinde, diniy ibadethanelerinde, işte, cemaatlen beraber körüşip, iftar yemeklerinde iştirak eteler. İşte, o yerde, bu Bağçasaray rayonında keçende Alma Kermen ve Tavbadraq köylerinde bizim televizion gruppamız bulundı. İşte, andan bir levha azırlediler. Cemaatnen beraber iftar yemeginde bulundılar. Cemaatnen beraber körüştiler. İşte, Ramazan bereketiniñ bir levhasını Elmaz Asanova azırladı. Keliñ, onı baqayıq. Alma Kermen köyü özgün dülberliginen ayrıla. Bu köyniñ camisi musulmanlarnı daima birleştire. Muqaddes Ramazan ayında Alma Kermende kerçekten de quvançlı vaqia yüz berdi. Abdulmeinovlar qorantasında büyük közaydın, olarnıñ dörtünci oğlu Halid dünyağa keldi. Bu munasebet ile aile camide aqiqa ve iftarnı keçirdi. Aqiqa musulmanlarnıñ sunneti olıp, Allahnıñ nimetini qabul etip, oña şükür etip, sevinç ve razılığını köstergen güzel adettir. Akika degen şey Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında yapılğan ve bizzat kendisi torunlarına yapqan. Balanıñ doğğanında, yedi künlük olğanında saçını tıraş edip, o saçındaki olan tıraş edilgen saçqa akika dene ve bu saç tartılıp, qaç gram kelse, o qadar gram altın veya da aqçesi bir fakirge berile. Ve arqasından oğlan bala olsa, eki qurban, qız bala olsa bir qurban soyıp, aş pişirilip, insanlarğa dağıtılıp, işte köz aydınlığı, Allahnıñ bergen nimeti içün bir şükür olaraq kesilen bir qurbandır. Kelgen musafirler iftarnı teşkil etken Seytveli ağanı em Ramazan ayınen, em yañı dünyanen hayırlay ediler. Azırlıq devamında iftarnıñ aşçısı lezetli plâvnı pişirip, yüregini toldurğan duyğularınen paylaştı. Alhamdulillah, quvanam, sevinem, çünki Musulman musulmanğa yardım etmekle boynun borcu. Em de musulmanlar bir-birlerinen qol tutsa, bereketli olur, yahşı olur. Bizlerden de ibret almaq kerekler. Menim de çoq balam bar, on sekiz dane torunım bar. Olarnıñ da çoq olsun dep quvanğanımdan keldim ve yardım etem. Ve olarnıñ da, ümüt etem, çoq balaları ola bilir dep. Tav Badraqta da musulmanlarnı birleştirgen iftar olıp keçti. Yerli cemiyet bu muqaddes aynı birlikte ve ibadette keçirdi. Oraza tutmaq, o, adamlarnı birleştirmek, bir-birini añlamaq, camilerge kelmek. Oraza tutqan adam çoq fayda ala, em iman taraftan ala fayda, em sağlıqtan ala. Çoq hastalıqlar yoq olıp kete oraza vaqtında. Böyleliknen, Ramazan ayı er birimiz içün Allahu Taalâğa riayet etmek, sığınmaq ve Rabbimizniñ razılığını qazanmaqtır. İşte, qalğan on beş kün aqqında aytamız. Bunen beraber, Qırımnıñ deñişik yerlerinde daa, bütün yerlerinde, işte, bizler daa baracamız, körsetecemiz, insanlarnen tanış etecemiz ve bu tedbirlerni ömürge keçirmek içün daa neler yapa bilemiz? Kerçekten, baqğanıñız vaqıt, mına, Alla qabul etsin, bu iftarlar ki, Bu mubarek Ramazan ayınıñ eñ qıymetli şeyleridir, çünki biz sofralarda bayram etkenimiz kibi, Allahu Taalânıñ yanına barğanımız vaqıt, Allahu Taalânıñ da, inşallah, yanında musafir olacaqmız. Çünki biz bu ayda, Rahmet ayında, eger añladıq ki, fuqareniñ durumını añladıq, açlıqnıñ, susluqnıñ ne olğanını añladıq, biz onlarnen paylaşsaq, Allahu Taalânıñ yanına barğanımız vaqıt, Allahu Taalâ bizni de cennette aynı şekilde musafir etecektir. Ve bunıñ alâqalı mına şu ayda yapqanımız tedbirler. İlk başta Quran-ı Kerimni er vaqıt oqumağa tırışacaqmız, ögrenmege tırışacaqmız. Eger oraza tutmağanlar barsa, bu künlerde eñ azından bu işke başlamalı, niyetlenmeli, bir baqacaqlar ki, bu nasıl bir iş dep bir özlerini denemeleri kerek. Bunıñ yanında da, aytqanımız kibi, Qadir gecesine bir hazırlıq olaraq özümizni er gece alıp da işte teravih namazlarına, bütün camilerde şimdi alıp barıla, ötkerile o tedbirler, anda barıp, kerçekten de teravih namazını qılacaqmız ki, inşallah, onı tutsaq, zaten hayatımız qurtulacaqtır ve Rahmet ayında, merhamet deymiz, bir-birimizni afu etmek kerekmiz bu künlerde. Bağışlamaq kerekmiz. Bağışlamaq kerekmiz. Bilesiz, İbraim oca, siz bu aqta aytar ekensiz, men rametli qartbabalarımıznı, qartdedelerimizni, qartana ve bitalarımıznı hatırlayım. Hatırlayım, olar er vaqıtı sürgünlikte, Özbekistanda, qayerde yaşamasınlar, Qazahistanda, Sibiryada, işte, Er vaqıt dua ete ediler, secde ete ediler. Ramazan aylarında temçitke tura ediler, ibadetlerini yapa ediler ve er vaqıt Allağa işanıp, mıtlaq Qırımğa qaytacamız, Vatanda yaşaycamız, Vatannı bizler köre almaycamız, balalarımız, sizler körecesiz, dey ediler. İşte bizler o kerçeklerni ömürde köremiz. İşte olarnıñ duaları qabul etildi. Olarnıñ qılğan ibadetleri qabul etildi. Barsın, şimdiki bizim evlâtlarımız, torunlarımız, işte yaşlarımız soñ vaqıtları pek çoq camilerge keleler, ibadetler qılalar, Quran oquylar, yazlarda, yaz tatillerinde işte bu tedbirlerde iştirak eteler. Aytmağa isteyim ki, ileride de Bizim cemaatımız tek Vatanda yaşap, Vatan saibi olmağa cümlemizge qısmet etsin. Amin, inşallah. Mına, aytqanıñız pek doğru. Onlar bizlerge dua etti. Biz de bundan soñra dua etecekmiz ki, yaş balalarımıznı camilerge yollaycaqmız, Quran ögretecekmiz, dinni ögretecekmiz ve bir-birimiz içün bu künlerde dua etmemiz kerek ki, Allahu Teala cümlemizge yardımcı olsun, inşallah. İnşallah. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Bütün cümle ümmetimiz içün tutqan orazalarını Alla qabul etsin. Sağ oluñız. Qırımtatar halqınıñ belli sıması, edip, yazıcı em şair Şamil Alâdin aynı bu künü, 12 iyün künü Bağçasarayda, Bağçasaray civarındaki Ay-Petri dağlarınıñ eteginde Mahuldür köyünde doğdı. İşte bunen bağlı levhamıznı seyir etiñiz. Yüregimde asretlikniñ yarası bar, Qapılarda qaldı menim közlerim. Asretlik duyğuları Şamil Alâdinni daima Vatanına tarta edi. Soñki yılları tamam bu evde, bu odada keçti. Ve bugün biz onıñ ayatınen ve yaratıcılığınen tanış olacaqmız. Şamil Alâdinniñ ayatı mürekkep ve mündericeli. Onıñ eserleri klassik edebiyatında olğanı kibi daim aktualdir. Yazıcı Tañ bülbülü ilk şiirini on beş yaşında yaza. Sürgünlik deviri Şamil Alâdinniñ icadında eñ semereli devir olaraq sayıla. Bu yılları cenk mevzusına bağışlanğan Teselli, Eger sevseñ, Ruzgârdan salanğan fenerler ve ilâhre eserleri çıqa. Şamil Alâdinniñ episi eserleri global, umuminsaniy meselelernen bağlı. İblisniñ ziyafetine davet povesti ise yazıcınıñ icadında ayrı yer tutmaqta. Bu eserde büyük ustalıqnen milliy münevverlerimiz olğan İsmail Gasprinskiy ve Üsein Şamil Toqtarğazınıñ munasebetleri aks oluna. Qırımnıñ güzel manzaraları, urf-adetlerimiz ve milletimizniñ facialı tarihı kösterile. İç bir edebiyatta öyle eser yazılğanı yoq, halqlar edebiyatında deyim. Qırımtatar edebiyatınıñ hususiyetleri de şundan ibaret ki, bu eserler diger bir milletlerniñ eserlerine iç de beñzemey, em janr cietinden, em tiziliş kompozitsion cietinden. Yani belli bir tarihiy simanı canlandırmaq içün Şamil Alâdin beş epizod esasında, demek, Üsein Şamil Toqtarğazınıñ bediiy simasını yarattı ve onıñ içine kene de, demçik aytqanım kibi, publitsistik elementlerini qoydı. Şamil Alâdin daima icadiy araştırmalarda bulunğan ve edebiyatımızda yañı usul ve şekiller vastasınen ustalıqnen faydalana bilgen büyük yazıcıdır. O, tarihiy vesiqalı publitsistik elementlernen aşlanğan poema-epopeya janrında icat etti. Mına bizim qırımtatarları iç kelmek istemeyler dep aytmaq mümkün degil. Olar bundaki qıyınlıqların, qıyınlıqlardan közleri qaytıp, olardan qorqıp, yerlerinden qıbırdamağa, qıbırdamağa qorqıp oturalar. Pek qıbırdamağan da, qıbırdamağan da degiller, pek zayıf keleler. Olarnıñ kelişini mında, olarnı mında ketirmek kerek. Ketirmek içün olarğa mekân tapmaq kerek. Mekânlar, bizim evlerimiz qayda? Yüz biñlernen qırımtatarlarnıñ evleri qayda? Olar ne içün ruslar tartıp aldılar da özlerini bu işte aqıl isap etip, yarım asırdan beri onıñ içinde oturalar? Şamil Alâdin balalarına da edebiyatqa sevgi aşladı. Qızı Leylâ hanım onıñ izinden ketip, yazıcı, jurnalist oldı. İstidatlı insan er şeyde istidatlıdır. Şamil ağa resim yapmaq, yırlamağa da sevgen insan edi. И, naskolko ya pomnyu, vot s detskih let sebâ tolko s knigой v rukah. Vozmojno, mı ne vsegda byli odety ili sıty, no knig u nas bylo mnogo. I daje vot bylo vremâ, kogda papa uezžal v komandirovku, i mama ego rugala, çto vmesto togo, çtob ty privez çto-nibud takoe, nu, produkty tam ili odejdu, on privozil knigi. I vot eto vot vliyanie na menya, vidimo, tak podeystvovalo, çto ya poşla po stopam ottsa. Yaqınlarda Şamil Alâdinniñ Edipniñ ruhiy dünyası hatırlavlar kitabı çıqtı. Bu kitapta fikirdeşleriniñ, talebeleriniñ hatırlavları toplandı. Şamil Alâdinniñ bir çoq şagirtleri, edebiyat mühlisleri ustaznı daima hatırlay ve edebiy aqşamlar ötkereler. Bunnen beraber onıñ soñki mekânı olğan Abdal mezarlığındaki qabrini tuvğanlarınen beraber ziyaret ete ve dualarınen hatırlaylar. Biz belli yazıcı Şamil Alâdinni hatırladıq. Onıñ ölmez eserlerinen beraber bizim yaş nesillerimiz ösip kelmekte. Olar em qırımtatar, em rus tillerinde bu eserlerni oquy bileler. Lâkin bazı bir eserleri, elbette, şiiriy eserleri, halq yırlarına çevirildi. İşte, dört satır şiir, Çeşme neçün yorğun aqa? Neçün sesi qalpni yaqa? Kelecektiñ, sen kelmediñ, Alem maña külüp baqa. Çeşme niçün yorğun aqar, Niçün sesi qalbni yaqar? Kelecektiñ, sen kelmediñ, Alem maña külüp baqar. Böyleliknen programmamız soñuna yetti. Hayırlı haber, közaydınlarnen beraber nevbetteki afta körüşmege epimizge qısmet etsin.